Iɛezza, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert neɣ Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen akken teẓram kul ass, ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya, s isallen i d-nettḥawac sya u sya, ladɣa ɣef waddal, ladɣa leqdic i yeɛnan neɣ l'information i yeɛnan, isallen i yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ntabaɛ-itt ɣef wudem imsebɣiyen-ines neɣ imferǧen-ines. Ihi ass-akini akka d-tettwalim, d ass lexmis, 23 décembre 2021. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi yiwet n tḥawact, ad nebdu imahat mebla ma nɛeḍḍel, aṭas i d-yeqqaren tettɛeṭṭileḍ, ẓẓayeḍ kra a Dda Muḥ, meɛna ad nseyyi ad nɣiwel direct, on va à l'information. Lmezwir, imahat d tarbaɛt n la JSK ara yuraren azekka, ass ilmend n wass wis 9 n tilɣuɣa, ad turar nettat akked Relizane. Relizane tesɛa iɣeblan, la JSK tesɛa iɣeblan, meɛna xas tesɛa iɣeblan la JSK, ilaq ad terbeḥ. Aṭas i t-id-yeqqaren, ula d aselway aqdim n la JSK, Mass Crif Mellal, nesla-yas i yiwen n live akken sur internet, yenna-d ilaq ad terbeḥ, mulac d la catastrophe. Aɣ-imneɛ Rebbi i les catastrophes, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata, ad terbeḥ, l'essentiel ad terbeḥ. Donc, voilà, azekka ad turar d yiwet n terbaɛt yeklasin deg umkan wis 15, tesɛa 6 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard, ma la JSK attan deg umkan wis 11, tesɛa 7 tneqqiḍin, u tesɛa snat temliliyin en retard, neɣ yettwawexxren, tikini, nettat akked terbaɛt n l'US Biskra, akked terbaɛt n l'USMA. Uqbel kan ad kemmleɣ, ad d-waliɣ une dernière fois ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata, ad t-vérifiɣ yid-wen. Inwet-aɣ-id ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata, yiwen ma yekcem-d akka di ldirect, ad aɣ-id-iceyyeɛ, ttwaliɣ-ken 29, Allah ibarek. Yiwen deg-wen ad ay-d-yini kan ma le son, vous le recevez bien. Si vous nous recevez bien, bac akken ad nkemmel, llan kra isallen ara d-nawi, llan kra isallen yessefraḥen, ladɣa asali-akini, qqimet-d ad d-nwali lexbar akka i d-yeffɣen tura akya di la page Facebook n la JSK, anda la JSK teḥḍer-d ar tama n wid i d-iheggan yiwen leqdic usemmi n la salle omnisports Lopou-nni n Tizi Uzzu, ṣṣala-nni tameqqrant, ɣef yisem Lusif Ḥamani, yewweḍ leɛfu Rebbi, melmi kan d yiwet la cérémonie i d-yeḥḍer lwali n Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-id-ssaliɣ ttṣawar, normalement zemreɣ, normalement zemreɣ. Arajit, arajit ma ad d-alint ttṣawar, cwiya meqqrit akkagi, ad smeɣreɣ, ad ssemẓiɣ, et parce que tiswiɛin nessemɣar bac ad d-neṭṭef les textes, les captures d'écran. Voilà, surfet-iyi. Donc, c'est une cérémonie, ass-akini i d-tella, akka tt-id-tettwalim, dakini ttbinen-d wid i d-yekkan, dakini ad yili d wid yettilin, timɣarin-inna lbaraka, ad yili ttilint i Lusif Ḥamani, atan yisem-is yettbin-d dinna, yettbin-d Mass Ayt Mulud, umbeɛd ar tama-ines yella lwali n Tizi Uzzu, Ǧilali Dumi, akk ar taggara-yakini akk ya, yettbin-d Muḥend Ṭaher Ceɛlal, neɣ anemhal amatu n la JSK, ifi yeqwa kra n lehdur, kra n les pages, ataya ad iruḥ, atan mazal ur iruḥ ara, ur yettruḥ ara, imahat, voilà, tura ɛla kulli ḥal, wayaki d ayen i t-yeɛnan, d ayen i yeɛnan l'administration n la JSK. Donc, voilà d acu i d-yellan, c'est un événement quand même, tusemma la salle-agi, tura ilaq ad s-nsawal la salle Lusif Ḥamani, mačči la salle Opo akken s-nsemmi, akken i t-qqaren zik lketra n wid yettabaɛen. Llant ttṣawer nniḍen, ma tebɣam ad tent-id-sɛeddiɣ akkagi en direct, surfet-iyi dqiqa, dqiqa, ad twalim ttṣawer anda d-yettbin ula d Lusif Ḥamani. Voilà, surfet-iyi ad kadriɣ, umbeɛd ad nuɣal ar isallen nniḍen. Ad kkseɣ cwiya logo-yakini, ijjini imahat, bac ad d-tbin tteswira n Lusif Ḥamani, akka d-tettwalim dakini, ad yili, akka wen-id-nniɣ, tulawin akini ad ilint, ttilint-as i Lusif Ḥamani, ad t-irḥem Rebbi. Akka d-tettwalim ar deffir tettbin tteswira-ines yettaḍsa. Yella lwali n Tizi Uzzu, Ǧilali Dumi, akka t-id-tettwalim dihna. Wakini d, ar tama-yakini, d le chargé de la communication normalement n la wilaya. Ad nɛeddi tteswira nniḍen, voilà. Dakini diɣenni ttbinen-d yimḍebbren n la JSK akk d twacult n Lusif Ḥamani, akked llufan-in amecṭuḥ, imi ad yuɣal c'est un grand boxeur ar zdat. Ma tella tteswira nniḍen, ad tt-id-nesɛeddi. Kif kif, akka d-tettwalim, d tteswira-yakini, donc, akkagi tura, nniɣ-awen, ilaq ad teqqarem la salle Lusif Ḥamani. Llan wid yettettun asemmi, isem n wayakini, netta c'est très important, donc, atta tteswira tamezwarut i wen-id-newwi. Voilà, donc, wakini, c'est un petit événement, mais yesɛa une importance tameqqrant i umezruy, ladɣa imi ara ẓren yimdanen d yiwen unaddal neɣ un grand sportif, un grand boxeur, un grand champion diɣenni, i ɣ-yeǧǧan melmi kan, ad t-irḥem Rebbi. Voilà, nettkemmil, ad d-uɣaleɣ balak ɣer, dima ɣer tilɣuɣa, azekka nniɣ-awen ad d-yili wass wis 9 tilɣuɣa, anda timlilit n la JSK akked Relizane ad d-tili dakini deg unnar umenzu n novembre. Ur neẓri ara ar tura, ur d-iban ara ma yella à huis clos neɣ imahat ad serrḥen i tikkelt tamezwarut, ad uɣalen yimsebɣiyen. Neẓra kan timlilit ad d-tili ɣef 5 tmeddit, normalement, ma ur ibeddel ara ṛṛay Medwar, nouvellement réélu, neɣ srabes-ines, bien sûr. D timlilit ad tt-isselḥu l'arbitre principal Twabti, ad t-iɛiwen Bouzid, Bouzid, akam l'actionnaire-nni, le même nom de famille, mais ur neẓra ma yettili-yas neɣ xaṭi, Bouzid Ali neɣ Abdallah. Ad t-iɛiwen diɣenni Belleɣma akked Bucnab. Voilà d acu i d-tewwi le site de la FAF, din i d-annoncé ismawen les arbitres, s'annonce-iten-id généralement jusqu'à 48 heures, 24 heures, 48 heures, bac akken tirebbuyaɛ imahat zemrent ad ccetkint, ad demandint, ur muqbilent ara n arbitre, neɣ ma sɛant ssebba ilaqen, zemren ad as-beddlen, voilà. Qqaren-as ad t-révoquin, en quelque sorte, voilà. Révoquin, neɣ il y a un autre terme, ad nuɣal ɣur-s. Ɛmer Swayeḥ, netta yekkonvuki-d imyuraren akini, Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Cixi, Dumbya, Buḥkak, Ṭaleḥ, Kerrum, Ḥerrag, u, amek i s-qqaren, wayeḍ, Uqasi, Uqasi, voilà, Uqasi, Bumecra, Manṣuri, Lɛurfi, Ben Saḥa, Ben Sayaḥ, Mwaki, Harun, Nezla akked Ɣanem. D wiki i d-ikonvoki, donc c'est presque la même équipe am temlilit iɛeddan ussan akini akked Hilal Celɣum Lɛid i terbeḥ la JSK. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, surfet-iyi, truḥ-iyi tewriqt-nni akken d-teḍra une précipitation deg winnat, truḥ-iyi tewriqt, truḥ-iyi tewriqt-nni. Voilà. Nous sommes des amateurs. Wala ma ẓriɣ anda terra. Donc, d acu kan ayen d-yerran lwelha diɣenni, peut-être la JSK tuɣal tleḥḥu, tesɛa lɛalaqat lɛali d la Ligue, akken teẓram Abdallah Bouzid, donc yiwen l'actionnaire n la JSK, atan yettekki-d membre suppléant le bureau n Medwar, iɛawden votin fell-as akken ad yuɣal d aselway n la LFP. Donc, yettekki-d. Ass-akini ceyyɛen-as un message, c'est rare ad nwali les messages am wakini n la JSK akk d les institutions, surtout la LFP, i lɛehd iɛeddan n Crif Mellal, tella lḥala ḥercawet. Dakini akka d-twalim, dak akka d-twalim, ceyyɛen-as un message de félicitations i Abdelkrim Medwar. Voilà, imi ɛawden votin fell-as. Donc, c'est une bonne chose. Ilaq la JSK ad tuɣal ad tesɛu les relations iqeɛden akk di l'environnement-ines, les institutions, les entreprises. Ilaq ad ilint lɛilaqat lɛali. Xas ad yili lxilaf avec une institution neɣ une entreprise, mais ad tili dans un cadre professionnel, ur tuɣal ara d am wakken d taɛdawit neɣ d amxaṣem. Ilaq ad yili ce genre de communication. Imi nhedder nekkni chaque fois, nenna-t-id déjà uqbel, iseggasen iɛeddan, neqqar-d la communication, c'est pas uniquement ad tketbeḍ i Facebook quelque chose ɣef la JSK, neɣ surtout pour la JSK. La communication, c'est les relations publiques. Xaṭer yiwen n lweqt zik, zik ur qqaren ara communication, ur qqaren ara, qqaren relations publiques. Voilà. Xeddmen les relations, de bonnes relations publiques, l'accueil du public. C'est ça la communication. Zik, tura teqqel qqaren-as, ssawalen-as communication. Bien sûr, i communication, yella diɣenni yiwen uḥric yeɛnan tira, yeɛnan les vidéos, yeɛnan les enregistrements sonores, et cetera. Donc, d lɛali ad tesɛu akka la JSK une bonne relation akk d les institutions i tt-id-yezzin. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad nexẓer d acu i d-nhegga nniḍen ad t-id-nawi. Ad nuɣal tura ɣer tteswira-yakini, ara wen-id-ssekneɣ dakini, depuis la communication, justement, la JSK, surfet-iyi, dakini, anda akka d-tettwalim, yettbin-d Yazid Yarican, akk d le staff technique n la JSK, Ɛmer Swayeḥ, muɣli ṭɣara, dɣa ttwaliɣ ala mliḥ, nekk d amɣar, c'est un vieux youtubeur, donc, akka d-tettwalim, donc, Yazid Yarican iḥḍer-d timlilit, timlilit n la réserve, l'équipe la réserve, i d-yellan ass-akini gar la JSK akked Rapide n Relizane, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, sin yiswiyen ɣer yiwen i d-yewwi Nayt Salem. Nayt Salem yewwi-d iswi amezwaru deg umkan wis 15, wis sin deg umkan 88. Voilà, donc, c'est une bonne chose. Akken nekteb di le titre, l'équipe espoir donne de l'espoir. Bac akken azekka, ncallah, ad terbeḥ la JSK, l'équipe senior. Ad nernu kan diɣen ayen yessefraḥen dima les catégories-agi jeunes, Sin imyuraren ttwakonvokin-d ar l'équipe nationale des U18, 18 ans, wid yesɛan 18 sna d akessar neɣ d asawen. Wakini, Axrib Leḥlu akked Mujib Kasim, neɣ Qasem, i d-annoncé la page officielle n la JSK. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen aṭas. Balak kan, imi ahat ad d-nawi awal xas ulama ilaq ad t-id-nawi ɣef usmekti n lmuta n yiwen wudem n tagrawla n tmurt n Lezzayer. Surfet-iyi imi ɛeṭṭleɣ akka, ttqellibeɣ-d la photo, ttqellibeɣ-d la photo anda teqqel, asmekti n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, yewwḍen leɛfu Rebbi ass 23 décembre 2015, aql-aɣ tura 6 snin ayakini i ɣ-yeǧǧa le révolutionnaire akini. Ur ẓriɣ ara, ffeɣ-d yiwet tteswira anda d-tella une cérémonie uṭerḥem ɣef ṛṛuḥ-is, dihina di taddart n At Ḥmed, di tɣiwant n At Yeḥya, tama n Ɛin Lḥemmam. Donc, tella-d une cérémonie dinna. Ttqellibeɣ ad d-ssaliɣ tteswira, ur tt-id-ufiɣ ara. Subḥanak-Llah, heggaɣ-tt-id u kullec. Voilà, normalement la 7, la photo 7. Non, ulac-itt. Aha. Ah oui, c'est parce que tbeddel amkan tteswira yakini. Ad tt-id-nessali akka tura. Surfet-iyi, aql-aɣ gar-aneɣ. Akka, aql-aɣ gar-aneɣ, ha-tt-a tteswira, tteswira i d-nxeyyer, yefka-tt-id le Front des Forces Socialistes, ukabar le RCD, le FFS, surfet-iyi, i d-yefkan tteswira yakini, la cérémonie, dihina, amek i s-qqaren, taddart At Ḥmed, di tɣiwant n At Yeḥya, surfet-iyi, voilà. Voilà. Ha-tt-a ad tt-id-twalim tteswira yakini. D aṭerḥem ɣef Ḥusin Ayt Ḥmed. Aṭas n lɣaci i d-yerzan, aṭas n tmuqinin n ijeǧǧigen i ssersen ɣef uẓekka-ines, i d-yezgan akken teẓram zdat tqerrabt, taqerrabt, nekkni neqqar-as taqerrabt, taqerrabt n Ccix Muḥend Ulḥusin. Voilà, g At Yeḥya, akka i wen-id-nniɣ, donc, i d-yella ccɣel akini, d asmekti iwumi yeɣra ɛla kulli ḥal le Front des Forces Socialistes, donc ukabar le FFS, yeɣra-d i usmekti akini, aṭas n lɣaci d-yerzan, les militants, bien sûr, aṭas, les militants n le FFS, llan wid yeɛni iḥemmlen Ayt Ḥmed, bien sûr, c'est un révolutionnaire, c'est une personnalité nationale de grande importance, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak kan ur ẓriɣ ara ma tebɣam, ma tebɣam ad d-uɣaleɣ ɣer les déclarations i d-ixdem Crif Mellal, di yiwen n live i d-ixdem di yiwet la page Facebook, xas, yeɛni, ntafaq ara d winna i d-ixedmen akkenni, mais l'information nous oblige ad d-nawi, ad d-nawi pour informer surtout d acu i d-yenna. Nniɣ-as imahat ad d-nessali, ad ɛiwdeɣ, ad awen-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna Crif Mellal, ɣef d acu i d-yenna di le live akini, l'essentiel, hein. Le live, malheureusement, le live-nni, yekkes-it win i t-ixedmen, Yekkes le live-nni, donc heureusement on l'a enregistré, on a anticipé. Ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Crif Mellal, donc di l'essentiel, ad d-nawi l'essentiel, d acu yettwali, tamuɣli-ines, ma ibeddel tamuɣli-ines deg mi iruḥ ɣef uqerruy n la JSK. Ad nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna. Ad twalim Crif Mellal ar tama-inu dakini. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna tamezwarut ɣef lkapital akked wayen nniḍen. Ad s-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna. L'intérêt de sauvegarder la JSK. C'est qu'on va sonner la sonnette d'alarme. La JSK, elle est en danger. Vraiment en danger. Mačči asmi d-qqaren la JSK en danger, nekni la yessawal, qqaren-aɣ ukessar. Ass-agi, ula anda llan yimdanen-agi? Anda llan yimdanen-agi? Anda llan? Est-ce qu'ils sont pas présents dans les entraînements? Est-ce que medden akk les joueurs? Est-ce que xedmen les joueurs? Les joueurs déposent, mazal ad s-déposen à la CRL, à la FIFA, même pas à la CRL. Ass-agi, un joueur depuis la libération de la CRL. On est dans Akli la JSK la Kkseɣ lxedm. Jebdet iman-nwen, neqqar une gestion. C'est un jeu d'échecs, xas nxuṣ nbedd. Acu d-yenna kan, le public ilaq ad ibedd derrière l'équipe. Jamais ad neqbel ayagi yeḍran tura. Qui prochainement, je suis le premier qui va dénoncer publiquement, parce que ma ruḥeɣ à l'Assemblée générale, ruḥeɣ avec un courrier, il y a leḥwayeǧ. Soit l'augmentation du capital, soit la dissolution de la société. Win yebɣa, yebɣa, win yebɣa, iɛedda ṛṛay. Jamais neqbel la JSK livrée à la rue, ad tili gar ifassen n wagad-agi. Gaɛ d awen, idan tura tuqrant ɣef la JSK. Parce que la JSK, mbeɛd ad tuɣal, ulac win izemren ad tt-isellek. Ma tkemmel akka i 2 mois, ur yezmir ḥetta yiwen ad tt-isellek. Ur yezmir ḥetta yiwen, parce que mbeɛd Voilà d acu i d-yenna Crif Mellal. Ma tebɣam tura ad nsel diɣenni un autre extrait n wayen i d-yenna. Ad s-id-nsel. Le dernier recours, c'est l'entreprise nationale, c'est le dernier recours. Ilaq ad truḥ à l'augmentation du capital, l'intégration des nouveaux actionnaires et l'ouverture du capital. Ilaq ad tessexlaɛ l'entreprise publique. Ẓran deg kini weḥd-i, je vais bloquer. Kini weḥd-i, kini weḥd-i, je vais bloquer l'entreprise publique. Ur tt-tesɛi ad tedda i dans le vide. Bac ad ten-awin les intrus, bac ad ten-awin les voyous. Ah, non, non, kini weḥd-i, je vais tout bloquer. Ass-agi, 3 mois après, je sonne la sonnette d'alarme. Asmi, attention, le public de la JSK, ça va être la JSK, parce que le match-agi n Ɣilizan, mačči le match isehlen mliḥ mliḥ. Ma yella nexṣer le match-agi n Ɣilizan, c'est la catastrophe totale. C'est la catastrophe totale. Ça y est, ccɣel asif ma yeḥmel, tzemreḍ ad t-id-tḥebseḍ. Et voilà. Et sans le travail, sans la rigueur, sans la discipline, la JSK jamais de gagner résultat. Jamais, jamais, ma yettwakkes. Ma yettwakkes, snat leḥwayeǧ. Soit publiquement, je vais annoncer, si ad jebdeɣ iman-iw, neɣ asmi ara neffeɣ ay tinebrin, dinna Mellal yekfa. Voilà l'essentiel n wayen i nwala, nenna-yas akka lɛali ad t-slen yimdanen, wid iḥemmlen la JSK, ad ẓren amek yettwali tamuɣli uselway aqdim, mazal-it yeṭṭef deg la JSK, yeṭṭef yeɛni deg umkan-is i la JSK, yenna-yak je suis un actionnaire, donc j'ai le droit ɣer aṭas n leḥwayeǧ, c'est son droit, effectivement, il est membre du conseil des actionnaires, d lḥeqq-is ad yeṭleb leḥwayeǧ, ad tent-iẓer u ad tent-itbeɛ. Yewwi-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ diɣen, les contrats, yenna-yak ilaq ad d-inin acḥal les contrats. D acu kan, une petite critique, peut-être, asmi yella ur nsell ara s les contrats, acḥal ttwaxellaṣen les joueurs de net, tteffɣen-d akkagi. Donc, takini mačči d ayen yeɛnan la JSK kan, mačči d ayen yeɛnan la direction iɛeddan, la JSK Crif Mellal, neɣ tin n tura. Les directions, awit trebbuyaɛ merra, Lmuludya Wehran neɣ Lmuludya Lezzayer neɣ, min dak ad tesluḍ tel joueur ttxelliṣen-t, ils ne sont pas déclarés, ur d-yettbin ara acḥal i ttwaxellaṣen. Ḥaca ma yella amyurar-nni yenna-t-id, neɣ fkan-t-id akka les comptables, wid iqerrben mliḥ, ad t-id-ssufɣen sous le cachet de l'anonymat. Ils ne sont pas publiés, ama di la JSK, ama d anda nniḍen. Donc, wakini, peut-être il faut du temps ar zdat, asmi ara tuɣal la législation ad teǧhed mliḥ, anda les contrôles ad ilin mliḥ, anda dinna, même le capital, les actions, kullec ad tili, mi ara truḥeḍ tura i tmura n berra, même un registre de commerce n yiwen, tzemreḍ ad tconsultiḍ le bénéfice n la société-nni, ad tconsultiḍ sur internet, llan des sites peut-être ixedmen akkenni, ad txellṣeḍ, ad tabuniḍ pour accéder à l'information, mais ad tkecmeḍ ɣur-s mebla ttesriḥ. C'est accessible. Ad txellṣeḍ kan le service, axaṭer il a mis, takebbanit-nni, elle a mis à la disposition du public tout un système qui coûte de l'argent, donc ad rentabiliser, voilà. Donc, d wakini kan i d-ḥewceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, imi ara d-tili temlilit n la JSK akked Rapide Relizane, balak ad tt-id-nkumunti dakini, balak ad nerzu ar dihina, ma yella c'est ouvert au public, ad ruḥeɣ ad d-kkiɣ gar le public. Ad ruḥeɣ ad d-kkiɣ gar le public, ad d-waliɣ, ad d-awiɣ kra n ttṣawer, ma ǧǧan-aɣ ad nuɣal. Voilà, mulac, ad neṣber, ad neṣber, ad neṣber acḥal ayakini, ad nkemmel, ad neṣber. Ma yella c'est un huis clos, ad neṣber, ad d-nuɣal. Ma yella-d kra, seg ar azekka ṣṣbeḥ, neɣ tameddit uqbel le match, ma yella kra, ad awen-t-id-nawi, ad ken-id-nxebber, il n'y a aucun problème. Nekkni nxeddem d'heure, 24 sur 24, aql-aɣ daki, newjed, kul ma yella kra, ad t-id-nessiweḍ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.